Pinimati zong ni point kura pliar ni Dipu Cathedral Paris mate Mondulia long had kateches or proclaimbang something pro lapen Dipu Paris Council lake Public Relation Officer mate PRO Karengteron Piatum pen Christmas aning karong ahirjume Caribbean longara ta Parman kepajer Lasonsi Perang kiatum kahurmi da mahot nang kapachini duna tengke alang litum kedam tang mati zonga chiklo ni phai trokaru ni pen mati zong ni phain kora kethomar ni an Dipu kathele ke kroyarat ahim tun adon chihumri ponpen kardom kardi bedopon puta PRO sangpi kareng teron pipen nang pachini du halapu Crossang hope na kethang duna tengke alang litum Dipu kathelek amonduli pensitame hempuji su amhang kethe karni kethe mate Christmas ajame ke padopon pami thekji farman katese kachedang pedopon upotang nang tethando lapen kopia thesi hempuji su aphan ke kroyara ratong Christmas katalon dun nang kokmapu alam thesitame klarodak pen pachini pontru Mena bangke kareng teron pi nili ke Ladakh Paris Council PRO matel lake public relation officer pusipupo la so kamang deng pensi nili kamang deng ceklem ponlo la si pini nang litum kaddo kave media tumaphan nili nang hangpen karbiang long ara tumaphan kardom ke chipi ja phansi nili nang hang ponlo media tumaphan nang ke hangpen nang litum ke wangapot nang litum phan ningaklong mate hempu Jisu Christ amahang ke thek ning kang sama kardom nang chepajirlo kardom nonapor nang litum phandak nang ke hang atheke lalo nilitum Catholic aratatum hempu Jisu Christ amahang ke thek atheke Christmas pusipupo Christmas katalon japhan nilitum Catholic tum tarik retrok pen tarik engkoira ke thom anke arong mate unit si ajowang ta nitum labang so Christmas kasadi pu akardom nitum pado dambom lo pini anke tarik engkoira pli nang lisi tarik engkoira pli arnia bangke puthot rat det labang so Paris along ke do atum an atum chingrum pen Ladakh ningbe ajo abangke la kardoma hem thepi along si nilitum chingrum pen munungwe ajo bajikre hinia por hempu Jisu Christ amhang ke thek arni ka chatalon along puthot nitum karkli kang thir akam ka phejo along ka doka veta chingrum po lasi labangso ningarong ke chipi ji aphan adim along non kadok kave karbi solang do arat atuma phanta hempu Jisu Christ amhang ke thek kacetalon along kapejok abang kiwang pu ning arong akardom kadok ave phanta kardom nang chipilo kardom asinon litum koson kopi si ke claim ke tam nang jima lapen hempu Jisu Christ amhang ke thek kopi pen se koson se amhang nang ke thek nang kokma kodak se amhang nang ke thek ma la hai alam ke than jia bang phan ke nililong la dak het ke tikis dolo alang li pen si la hai alam an bang ke karbi arada tuma phan message bang ke pipo lake Christmas message pusi pupo niani Dipu arong sopia long kedo karbi Catholic aradatum lapen
pining suri hini ra engkor pli aningkan Christmas katalon katali ji pining we pen ke pangcheng po la silabangso kardoma kardi amei matela bangso ayas Christmas tarni ke the katalon katali amen pen neli pini nangletum la media akorte atoma phan suri Christmas akardom nang chipilo neli men samsingkro neli nonamat dipu cathedral paris along inut head catechist arpusi kam klembom la pusonsi la pining suri hini reng khora prianingkan hempu jisu pirthe thak ke wang arni ke the katalon katali dun pe me thek jia phan pusi la pinangan arni hathege matiyong kret rock arni pen pini arni antala pusonsi chisik chedang bom lo tasila kadu we ka chisik ka chedang akamang kit nang pleng lo nang chun lo la sining we ajo abang ke labangso arni ke the kang hong athege penap ni phai ing ko ra phorni pirthe adang ta hempu amhang nang ke thek arni ke the pusi ngoni ra tom ningarong pen katalon katalia son thotsi ladak dipu along ke do Catholic amondoli ara tom ta thek anun an pen ningarong ka chi pi pen katalon katali dunjia phansi chisik chedang lo tasi labangso akama phan ko pi sike klem nang kok ma la pen ko pia posia ning kan wang ta labangso arni ke the katalon katali ma pulotang te kipu damjia bang ke la lo pirthe thak arna maso hempu jisu pirthe nang kha chi arni pu si monir tum kachini dang la pen alangli labangso pirthe thak ke wang ke suri hinira ingkoira pli aningkan aprang alam le athege alangli amhang ke thek ar ningkan pen sikahi sap apor arjo achiklu aningkan si pini arnianta la hempu jisu amhang nang ke thek aningkan pen pulotangte suri hinira ingkoira pli lo piningan non irui ni philotang te suri ni ra engkora pho pu pangcheng ponpo la pu pulotang te hem phuji su pirthe thak kewang wan ajir ki ding lama ajir ki ding delang ma pulotang te iritoma aningkan aphai ka hisab hosi iritum kachini joy ke la pen hem phuji su pia posi pirthe thak kewang nang kok ma pulotang te ta ke ong dung alam ke christian atom ke kroi kitab athege bible kang thir along ke tok alam do halai alam pensi moni retum chini ilo atege hempu jisu pirthe thak ke wang ke kopene kapan chathap kopene aning ke repen atumo pen lapuson le ke kroi la pen ke than kali apor do aningkan do adiem do aklong do achiklo do arni do abotor abokan kaduk weta chokpet la so posi hempu jisu pirthe thak ke wang pen ko pia kam se ke klemma ko pia lam se ke than ma pulotang te talangli lamjir ke than atum ke tok atum do halai ke tok atum kitab aphansi bible kang thir pusikipu the pen halai kitab along ke tok alam anta munit aning ke ri pen le ke tok kali alang atum amek hini pen ke thek long la pen ke klem ke lang dun long pen si alang atum lagaduk we lam dat nang tok pi clear la da so posi pirthe thak biniar ni monit atum a hok alam chini dun la piniarni karbia hamphang karbia khai atum ta labang so alam kachini ji aning ke hang atum an ke chini dun lo la pen a hok alam kachini dun pen apot labang so a hempu jisu aphan ke kroi atum ta aphai nang ong bom la lasi pirthia thak moni atum arnam ri bom inang atum ke methang adhorom methang akhai aron atang ateng pesi moni tum do bom lo thak bom lo mesen lo kadu ko we dhorom anta ke heno pule tum ki punang ji kali dhorom an ke me phan lo dhorom le ave te moni tum ko pisi ke manji ne chini ne dat lo da so posi dhorom pulotang te inut arnam do po da si labang so arnam phan si moni tum ke kroi da si arnam le do sita kolo bang si a hok ma kolong si a hok he ma monitum ka pahan chathap ma monitum aning kere pen ka bonda tumo ma lakaduk we tum ka chini dun ji ri dun lo tan thek long po la pen ka chini ji ning hang lo tang te ka chini ji awar sai ta tum ning hang lo te chini po bang nang ke thana ling kroi nang ji la ke ile tum bang putin na phan jakong ekipi rep do ile tum ka chini nang ji ke nang sot la asi chini nang ji pulo tang te tum charlie dun nang po asi charlie dun pa me chini dun pa me pen ke kroi pulo tang te ile to ma ke kroi ta me sen po
เมทังอะเกครอยเลเมเซนเตบางอะเกครอยพันตะกะเปมีจีพันอิเลตมาตัววารทานดนเทกโกและปุซอนซีเฮมพูจิสุปิรเททักเกวังตาโมนีเลตมาพันกะเปจอกจีพันพุสิกิปุละเทเกโมนีเลตุมอะฮอกเป็ดเป็นสิกดูนังจีเกทักนังจีอะฮอกอลัมอะฮอกอากามเกเคลมเป็นสิปิรเททักอิเลตุมเร่งดอกเร่งนี่เป็นสิกดูจีพันซีอาร์นามแกนิงเกฮังดอรมเป็นนจอกเคเป็นนจอกกะเจลังกะสเลตกะเจลังฮิจิมละปุซอนจีพันเลอาร์นามโมนีดพันละบังโซปิรเททักเฮมพูจิสุเกวังกะลิตาสิละกะดุกเวอัลลัมอากามอันตะไบเบิลกังทีระลองปุรฮิดัมพลีร์ลตังเตชินีโปละเกโมนีดตมกะปะหันจัตทับอัลลัมมากะลิเตโมนีดอันนิงเกเรเป็นตองเกเคลมากามมาปุนะปุซอนปอสิปินีอาร์นีปิรเทดังตะอะฮอกอัลลัมอากามเกแทกลองละเป็นกะชินีเป็นอะปอสิโมนีดตุมเฮมพูจิสุอพันเฮมพูปุตะหังโลละเป็นอาร์นามปุตะลังลิพันครอยโลนั่นแหละลิพันเกครอยเจียพันอาร์นามปูกะชิปูปิรเททักโดปิกเลยละเกลิตุมกะดุกเวตาชินีเลยตะไคตินนะลองตะเมทังอาร์นามโดเมทังอารอนาตังโดจุตังโดจุบัดโดกะดุกเวตาเมโอโลบอนสตาตุมเกเมมุชอดเจียพันเกปินีอาร์นีโมนิตุมเกเทเกเรนังโดบอมซีชินีดุนบอมซีชาร์ลีดุนบอมซีหลังดุนบอมซีละอันโซเซียเกเมลอันโซเซียเกช็อกโมนิตุมเทกดุนลองเลยละเทเกดอรอมโปโลตังเตอิลิตุมอังฮอร์โดละบางโซอัดฮอรอมโปโลตังเตอิตุมเกเคลมอุนจีเกดามอุนจีเกครอยเป็นอิลิตุมมาไกเมจิมาเฮโนจิมาละเกอิลิตุมเมทังเซจิจินีละละให้อัดฮอรอมละให้อารอนเกครอยเป็นอิลิตุมจองซีการปาร์ปู